وطحن الفؤاد، يمشي في مشي رشاقة، يا من على الحسن زاد. حسن جمال وأناقة، لي شوف حن الفؤاد، يمشي في مشي رشاقة، رقة وجمال وحلاوة، توه في عمره صغير، مثير حسنه مثير، مثير حسنه مثير. يا من على الحسن زاد، حسن جمال وأناقة، بيشوف حن الفؤاد، يمشي في مشي رشاقة، رقة وجمال وحلاوة، توه في عمره صغير، مثير حسنه، مثير حسنه مثير. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan Allah, pada pertemuan kedua kalinya kita di masjid, hari kedua di Masjid Baiturrahim ini, yang membawakan tausiah telah hadir bersama kita. Tapi sebelumnya, kita berikan kesempatan dulu kepada saudara-saudara kita untuk meraih bonus tambahan malam ini selaku satpam, amar ma'ruf nahi mungkar. Dan baiklah, kita memasuki acara tausiah yang akan diantarkan oleh Al-Muhtaram Kiai Muda Usman Fatihah. Dengan segala hormat, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hadirin hadirat jamaah safari yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiada henti-hentinya kita bersyukur kepada Allah. Oleh karena begitu banyak nikmat yang patut untuk disyukuri. Mega ladde pappenyameng engkewe nawerekki Puang Allah Ta'ala yang patut untuk kita syukuri keberadaannya. Termasuk keberadaan kita hari ini, Allah pilih kita untuk hadir di masjid ini, yang tentu tiada lain tujuan kita adalah untuk mencapai ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam senantiasa kita kirimkan kepada junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Bapak Ibu sekalian, mengawali ceramah ini, saya terlebih dahulu meminta untuk membacakan surah Al-Ikhlas tiga kali untuk almarhum Haji Marsuki. Saya ndak tahu kalau hadir di jamaah ini selalu teringat beliau. Kenapa? Karena beliau sering mengajarkan keikhlasan. Beliau sering mengajarkan sesuatu yang tidak didapat di bangku kuliah melalui pengalaman-pengalaman beliau. Oleh karena itu, hadir di acara ini selalu teringat beliau. Oleh karena itu, kepada hadirin sekalian, kita bacakan surah Al-Ikhlas tiga kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, lam yakun lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Bapak Ibu yang saya muliakan, pembahasan kita pada malam hari ini tentang as-sihha wal afiyah. Sering kita dengar hadis Nabi, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhatu wal faragh." Ada dua nikmat yang sering dilupakan oleh manusia, as-sihha, kesehatan, wal faragh, kesempatan. Di dalam pembahasan tentang kesehatan, bahasa yang digunakan oleh Nabi ada dua, as-sihha dan al-afiyah. Contoh, narekko massempajaki, Pak, dibaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Arua parellotta ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbighfirli, e Puang, taddampengekka, warhamni, e Puang, tamaseka, wajburni, ya Allah, cukupkanlah saya, warfa'ni, ya Allah, patanre darajakku, warzuqni, e Puang, tawerekka dalle, wahdini, tawerekka petunjuk, wa'afini, ini permintaan kesehatan, wa'fu anni, dimaafkan oleh Allah. Nah, ada perbedaan antara as-sihha dengan al-afiyah. As-sihha itu yang sehat hanya jasmaninya. Watakkalena mi bang madising, tapi ceccokang atinna. Tapi insya Allah de toga kapang ko ibu di. Tongeng mua. Contoh kecil, yekko pole empageki mammoto bis, yarega poleki massefe, takko engka manaton leppang nala sopiri'e ko cennya kamputta, mabiasa tongka mette. Maneng kasi to leppang mala iyaro. Cennya si kamputta. Biasa ki makkoro, Ibu? Hah? Biasa tengkalinga makkoro? Oh, berarti engka anggotata makkoro. Itu sudah termasuk dari bagian yang dimaksudkan itu. Jadi as-sihha, sehat jasmaninya. Narekko jasmanina tewe sehat bawang, bahaya. Menjadi racun di masyarakat. Tetapi yang kedua adalah al-afiat. Di samping sehat jasmani, juga sehat rohani. Fore watakkalena, tetapi hatinya juga bersih. Sehat wal afiat. Bapak Ibu sekalian yang saya muliakan. Nah, iya kena rampe Nabitta. Yasengnge sehat wal afiatu ala asyrati aujuhin. Yang dimaksud sehat itu, al afiat itu ada 10 keadaan. Khamsatun fid dunya, lima di dunia, wa khamsatun fil akhirah, dan juga lima di akhirat. Inaro naseng sehat Nabitta, lahir dan batin. Wa amma fid dunya, yasengnge sehat ko lino, yang pertama kata Nabi, al-alimu, al-ilmu, mappunne paddissengeng. Jadi bangsata Ibu, Pak, hadiriki kuehe nasaba sesaki to sehat. Jadi narekko engka to makkeda, "Wih, malasani je kapero natilu joka massafari," alena tu malasa. Nasaba idi to tuntue paddissengeng, kata Nabi, orang yang sehat itu. Tau sehat mi tu narekko engka to napoji mengkalinga ceramah. To sehat itu narekko engka to poji tuntu paddissengeng. Apalagi bangsata Ibu ya hadirin jamaah safari Sidrap. Sudah 7 tahun kita bersafari, Bapak Ibu. Eko 7 tahun, meloni selesai S2. Jadi makanya kuehe megana sarjana pendengar. Maegana. S1 itu antara 4 tahun dan 5 tahun. Ditambah S2 2 tahun, jadi 7 tahun. Yekko irekeng Ibu, wai S2 ni je tu. Sementara yang bicara sekarang baru S1. Bapak Ibu sekalian. Jadi yanggaki sehat narekko engka paddissengetta. Jadi yanggaki malasa narekko degaga paddissengetta. Meloki massempajang, de nirissa massempajangnge, malasani tu. Termasuk ilmu dalam bidang-bidang yang lain. Misalnya, sebentar lagi kan kita ini merayakan, banyak orang mau merayakan hari apa, Ibu? Wah, ini sebawa Ibu e bala. Saya baca fatwa ulama itu, haram hukumnya untuk mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru. Narekko engka sahabatta Kristen, ajana takkada selamat. Yekko engka bali bolata, ajana takkada selamat Natal dan Tahun Baru. Kenapa? Karena pertama, tahun baru itu setiap akhir tahun gereja mengadakan yang namanya misa. Itu umat Kristiani yang merayakan. Yang kedua, tahun baru Masehi, agama Kristen juga dikenal dengan agama Masehi. Yang ketiga, kalender Masehi itu dibikin oleh Julius Kaisar dengan tujuan untuk merayakan kelahiran Yesus Kristus. Jadi narekko engka matu jokka mattahun baru, hati-hatiki. Apalagi narekko engka passafari mala lettong. Insya Allah ko Sidrap de gaga. Ko mi wirina lalangnge tu mega matue. Merayakan seperti itu. Apalagi pada tahun-tahun sebelumnya di beberapa kabupaten memang diadakan begitu. To mala ele to, pokoknya lettu ele je majjoge tauwe. Ije tu narekko dandu namo de gaga ele na macceto goya-goya maneng ro aje. Taco muni lettong yase de tu ni resa di mangka je tappa goya-goya maneng ajena tauwe tu. Tanpa disadari, tanpa disengaja. Oleh karena itu, musik memang bisa membawa kepada arah kebaikan. Jikalau musiknya itu adalah membawa kepada zikir kepada Allah, tapi sebaliknya juga akan membawa kepada kemudaratan. Jadi, de'na cocok narekko passafari makkoro, Ibu. Yang keempat, kata Nabi, "Man tasyabbaha biqaumin." Nanigi-nigi tau menyerupai suatu kaum, maka dia termasuk golongan itu. Jadi, orang yang berilmu dikatakan sehat, Pak. Saya teringat ketika safari di Sengkang baru-baru dimulai itu. Selogi de lo mattawafe pega tau itu. Nasaki lo jokka mattawafe, terutama kalau teman-teman pakai baju Arab, tegi monro asal mattawafe tauwe. Padahal alena tu malasa. Ya, jadi jangan ada yang tersinggung. Kata Nabi yang pertama, al-ilmu. Orang yang berilmu to sehat na iya tu. Tetapi orang berilmu bagaimana? Yang mengamalkan ilmunya. Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ilmu yang tidak digunakan bagaikan buah ya, bagaikan pohon yang tidak berbuah. Ya, wangga na sarjana ki, Bu, tinggal pengamalan itu tadi. Iko metta paccarami aja na takkaming. Terutama ko subui. Biasa ko masianni engka gare makkaming. Ya. Yang kedua, kata Nabi, yang dimaksud sehat wal ibadat. Jadi narekko makkasiwiangngi tauwe itu orang sehat. Jadi narekko engka to makuttu massempajang, to malasa na iyetu. Narekko engka to cia mappuasa Ramalang, to malasa iyetu. Yekko engka cia makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, to malasa na itu. Oleh karena itu kita yang beribadah ini berarti masih sehat, masih waras. Yena nasa Nabitta e. Oleh karena ibadah itulah, ye manennae yang seharusnya kita lakukan nanti pada tahun baru adalah kumpul bersama dan berzikir. Nasaba hati-hati, malam tahun baru itu banyak minuman keras. Saya teringat di Sengkang itu, hari raya Idul Adha kemarin, saya pulang dari khutbah Idul Adha dengan naik motor pada hari itu. Engka seddi kampong uleppangi melli, saya mau beli sesuatu, akkoro sideppena pabbalu-balue, anak muda pesta pora minum minuman keras. Bayangkan. Ini hari raya Idul Adha. Manessa makkada malleppe tauwe nappakkoro. Tegini monroi laporo. Coba bayangkan Bapak Ibu sekalian. Apalagi kalau malam tahun baru mega ladde tu. Oleh karena itu mulai dari keluarga kita. Mulai dari sana keluarga kita, iya manenna ro jolo dipammulai untuk memberikan pengetahuan agama. Karena berkah dan rahmat kampung itu tergantung dari pak kampung itu. Suatu ketika ada raja yang mengumpulkan menterinya dengan satu tema pembahasan, magi je napede mabela pammasena Puang Allah Ta'ala. Paddoppungeng maneng menteri, ka maneng menteri hadir. Namo korupsi engka to. Makkeda magi je napakkue kampongnge. Agi-agi ditana, de'gaga melo jadi wassele'na. Bangunan-bangunan nappe silalona ibangun runtuh dengan terjadi bencana. Egana anatta makkalasa-lasang, olokoloe pemeng madoko, tidak ada hasil. Kira-kira magi namabela pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta? Itu pertanyaan sang raja. Para menteri yang hadir, tidak ada yang mampu menjawab, Bapak Ibu sekalian. De'gaga mulle mette. Magi na de'ga mette? Oleh karena sistem yang dipakai, makkeda makessing manenni je. Makessingni carata, iye, mebbu mappakkue, makessing manenni je, makessing, makessing, makessing menurut dia. Tapi engka to seddi mette taddampengka, wahai sang raja. Kalau boleh saya mengucapkan suatu perkataan, sitongeng-tongenna cennya pammasena Puang Allah Ta'ala mabela. Tetapi raja dan para menterinya itulah yang jauh dari rahmat Allah. Jadi narekko engka musibah, paccennya pammasena Puang Allah Ta'ala mabela, idi mabela pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Buktinya, sang raja dan para menterinya asyik membahas pembangunan-pembangunan ini, tapi egana minuman keras, we, tattala kutu natongka tauwe. De'gaga lo mamparengngi. Egana masigi, magi na de'ga roa-roasi, nalamo deceng engka passapari. Magi nengka kasi bangunang katue yonroi ba bermaksiat. Jadi sitongeng-tongenna cennya pammasena Puang Allah Ta'ala mabela, tapi kitalah yang jauh dari rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Ibu, narekko makurangngi dalleta, cennya je tu dalle makurang. Wedding jaji engka maelo napitakki Puang Allah Ta'ala. Jadi sehat kata Nabi adalah wal ibadah. Yang ketiga, warrizqu minal halal. Yasengnge to sehat narekko lolongengngi dalle dari segi yang halal. Jadi narekko engka to korupsi, to malasa na iyetu. Yekko engka to mala iti'na bali bolana, to malasa iyetu. Yekko engka mala sandala'na ustaz e, to malasa iyetu. Kaseddi kampung runtu iyaro. Asal engka to mate, tuli massandala sawali pui mallesu. Ka kampung iyaro runtu. Jadi nabicika paimeng, Pak Ustaz. Iyaro matu tabahas. Iyaro kasi iya. Asal engka to mate ujokke tuli tedde sandalakku. Makkedaka magi na tuli tedde, nasaba iyekko kepercayaanna masyarakat e, narekko massandala sukkui lesu puima, engka situ to mate. Makkedako makkatui keyakinanna tauwe, de sata na teddena sandalatta. Ya. Termasuk kemarin ketika almarhum Haji Marsuki meninggal, ada orang yang saya nasehati di situ, Pak. Wettunna jokka almarhum diantar ke masjid, engka totti manu lo digere. Iya, apa si naruntu nasuro gere. Makkedaka iya biasa maccaramangngi Allahu Akbar. Iya tonga si naruntu, nasa tabe nolli ka iyaro tauwero, saya tidak tahu rupanya itu di mana itu. Nasa Pak Ustaz tabe tagere, makkedaka yolo yolo. Pak Haji Marsuki orang yang baik, orang yang tahu agama. Aja nakasi tapegokengngi makkatu. Jangan karena lantaran perbuatan kita sehingga beliau mengalami kesulitan dalam perjalanan menuju alam kubur. Aja na, passubuni itu. Tappa nalariang madde, deni sakadolo fegai. Saya ndak tahu di mana. Iya lalo kasi, lalo iya si naruntu. Tana fodo nita matu ye videona yero mo, suro ka maggere. Makkeda de pale wedding maggere ki narekko makkoro. Pada salama. Makkeda kalau tu jaji mana kayak nasuro kasi. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi, arrizqu minal halal, narekko dalle halala dipoliang, to sehatna iyatu. Jadi, narekko yala hakna tauwe, yala appunnanna tauwe, yala gaganna tauwe, itu termasuk orang yang sakit, kata Nabi. Tau malasa na iyatu. De'to ga to malasa mappakue? De'to gaga kue masigie? Alhamdulillah, magan hatu ko to fassafari. Pitu toni massafari, natui malasa mofi mala gaganna tae. De nasicocok, matinuluki mabbere jama, weh, matinulu toi. Mabbere jama to. Mala sapinna tai. Ya. Itu tidak patut itu. Kemudian yang keempat kata Nabi, "Wasabru ala syiddah." Yang dimaksud sehat adalah sabar ketika tertimpa musibah. As-sabru inda sadmatil ula. Sabar itu pada kenaan pertama. Ini pernah terjadi, engka seddi tau mate anakna. Teri-teri ero nae to indo'na anak-anak ero. Nakkeda Nabitta, "Aja je mumasara." Makkeda iyaro nae indo'na anak-anak e, "Maccako tu." Kan mabiasa engkalinga ibu, ko to mappangaja, semaccaka tu cenyi ko rasakangi. Setelah itu Nabi pergi, de nametta nisseng makkeda sesungguhnya yang datang itu adalah Rasulullah. Nabitta pale iyaro engka. Gangkanna jokka mitai Nabitta isuroanna Allah Ta'ala, sabbarana makkukue. Maka Nabi mengatakan, "As-sabru inda sadmatil ula." Yang dimaksud sabar itu adalah pada kenaan pertama. Seorang muslim mesti yakin, kalau ada sesuatu yang mengenai dirinya, yakinkan bahwa ada hikmah setiap kejadian itu. Kissana pabbalu tape, Pak. Engka seddi, biasa moki manre tape, Pak? Ibu, biasa ki manre tape? Aga bahasa Bugina kue tape? Tape mato? Di Bone itu gambang. Tape. Tapi tanya tep. Iyaro pabbalu tape seddi kampo pabbalu tape maneng. Tapi engkana seddi pabbalu tape passafari. Iyaro passafariewe misalnya, onro tinulunna mabbere jama kasi asala subuh motoi massempajang yolo. Berjamaah sholat subuh lalu berdoa, "Ya Allah, loka kasi jokka mabbalu tape tawerekka dalle." Tetapi di kampung itu engka seddi onro attajengeng oto, semua penjual tape berkumpul dan diangkut ke pasar dengan satu mobil. Tetapi apa yang terjadi, iyaro napassempajangngero, nappa nalempa tafena nasaba purai bosi, tappalengngo ajena, tabbollo tafewe. Kira-kira engka ga wedding yala? De'gaga nasaba canya nutta. De'gaga wedding yala nasaba mage. Tape sicampuru bungkaewe, sicampuru i rotae, de'ga wedding yanre, marota maneng. Gangkanna lesu bolana, nanokoni benena. Bene cilaka je ye. Gara-gara iko messi je matangnge moto, naruntu anakna, anakna nanokoto, naruntu coki namo, coki dapat juga bagian, natendangi. Ya Allah, Engkau tidak adil. Puraka massempajang subuh, saya berdoa, alekka kasi dalle, kurang apa saya? Saya rajin beribadah. Egana kasi sibawaku, de nassempajang nampa jokka fasae. Kan mega tu jokka fasa de nassempajang padi. Mega. Tegi monro mega ro? Hah? Hah? Ko Sengka? Ko Sidrap kapang? Atau mega maneng? Fakko bawang ro. Foma biasa ro depa ji natama subuh wi engka maneng ni berbondong-bondong ke pasar. Mudah-mudahan massempajang ko pasae. Nasengngi makurang dalle'na narekko matengngai, Allah yang ngatur rezeki itu. Gangkanna iyaro nae, tidak adil Engkau ya Allah. Egana sibawaku de nassempajang, de natabbolo tafena. Magi nengka iya tabbolo tafeku, padahal saya ahli ibadah, passafarika. Magi na makurang dallekku. De'pa gaga modala, de'pa ga dalle, mo modala'na cappu to. Nanoko manoko laleng atinna gunda gulana. 2 jam kemudian, naputara radioe, dia mendengar berita terjadi kecelakaan. Mobil yang ditumpangi oleh penjual tape itu masuk ke jurang. Tidak ada satupun penumpangnya yang selamat. Wih, langsung sujud syukur. Nala deceng Puang tafatabbollo tafeku. Ya. Engkau tidak jadi, tidak adil, adeleki Puang. Bukan karena ibadah kita yang kurang, tetapi Allah ingin memperlihatkan sesuatu hal, kejadian. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Boleh jadi apa yang kamu benci, tapi di sisi Allah itu baik bagi dirimu. Boleh jadi apa yang kamu sukai, tapi menurut Allah itu buruk bagi dirimu. Makanya, Pak, narekko loki massafari nabosi, sukkuruki. Saya sering ceramah itu, upara yoro lipae, nasaba nakennaki bosi nappa menre maccarama. Biasa terjadi. Tetapi jangan karena itu kita mangomel, de naadili Puang Allah Ta'ala. Pappada ceritana yaro mabiasa yengkalinga. Engka seddi tonita pong pauwe. Manengka je maloppo batanna na mabiccu buana. Nitai labue. Aga baso Ogina labu? Ya, lawo. Biasa toje tu tappa de wissa baso Ogina. Iyaro lawowe mabiccu batanna manengka maloppo. Buana de naadele Puang Allah Taala, mestinna iyaro maloppoe. Iye biccu buana iye nasaba biccu to siponna. Sisenna matinro-tinro. Buangngi powe nakenna rupanna. Sewwe adele tongaki Puang. Nalamo deceng pada poe loppona bicara pada lawo bonyoka. Jadi setiap kejadian yang terjadi baru hati tenang ketika ada hikmah. Jadi sabbara muaki tajengngi ro hikmah nawerekki Puang Allah Taala. Inilah wassabru ala syiddah. Nigi-nigi sabbara naseng Nabitta to sehat na iyatu. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kelima, wasyukru ala nikmah. Syukur terhadap nikmat Allah. Jadi narekko engka to mannoko-noko nasaba cedde dalle'na to malasa iyatu. Jadi, Pak, narekko poleki galungnge, poleki pasae namakurang dalle dipuliang, nannoko beneta, makkeda bapakna, "Magi je namappakko dalle'mu je? Bara polemo jokka maccenne de mabbalu." To malasani tu makkutana tu. Nigi-nigi makkunrai de nasukkuru to malasa iyetu. Syukur moki, Bu? Sampai di mana? Hah? Oh, alhamdulillah. Enak kada alhamdulillah. Namo cedde alhamdulillah to. Apalagi ko mega memang nih. Jadi mensyukuri nikmat Allah itu adalah kesehatan. Wa amma fil akhirah. Adapun yang dimaksud sehat kata Nabi di akhirat, ada juga lima. Yang pertama, fa innahu ya'tihi yaumal qiyamah. Fa innahu ya'ti, wallufaini. Fa innahu ya'tihi malakul maut. Lebih baik irita catatan daripada salah fauki. Fa innahu ya'tihi malakul mauti bil lutfi war rahmati. Iyanaro matu to sehae, yang dimaksud sehat di akhirat, narekko engka takkappo matu malakal maut, didatangi dengan kelembutan dan kasih sayang. Ibu pernah lihat malaikat maut? Magi loki ga mitai? Loki mitai? Metauki tu. Kalau Nabi Ibrahim bertanya, wettunna siruntu malaikat maut, nasaba iyaro pangulutta Nabi Ibrahim, makkeda Puang Allah Taala, "Wahai malaikatku, datanglah ke Nabi Ibrahim, ale nyawana to ripojikku." Datang malaikat kepada Ibrahim, "Wahai Ibrahim, datang panggilan Allah untuk mencabut nyawamu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Engkaga kekasih lo mpunui kekasihnya?" Kira-kira, Pak, narekko ipoji ladde beneta, loki ga mpunui? De. Ipoji ladde anatta, ipoji kekasitta, ipoji to ripojitta, loki ga mpunui? De. Makkeda Nabi Ibrahim, "Wahai malaikat maut, melogi Puang Allah Taala munui to ripojinna?" Masela malaikat maut. Wah, nappa nasedding ko licabu nyawana. Protesi. Maka kembali ke hadapan Allah. Ya Allah, Nabi Ibrahim mengatakan, "Apakah kekasih akan mencabut nyawa kekasihnya?" Logi mpuno to ripojinna? Maka Allah menjawab, "Katakan pada Nabi Ibrahim, de'ga gaga to ripoji, de'na melo siruntu to ripojinna?" Apakah kekasih tidak mau ketemu dengan kekasihnya? Kandang pas Nabi Ibrahim. Dijawab oleh malaikat maut, "Iye napadaki Puang Allah Taala, de'ga gaga to ripoji cia siruntu to ripojinna." Makkeda, "Bah, ye ko ina tu jaji, talani nyawaku." Tetapi sebelumnya itu, wahai malaikat maut, kira-kira maga je tappamu narekko mucabu nyawana pabotoe? Kadde toga paboto koe? Iya. Maga je nyawa, maga tappamu narekko mucabu nyawana parinunge? De toga parinu koe? Iya. Hah? Parinu waimi? Pekko carana, maga tappamu narekko mucabu nyawana to madorakae? Makkeda malaikat maut, de mulle mitai. Aja bawanna taita, de mulle mitai. Tapi ngotot ingin melihat, maka malaikat maut mengatakan, "Wahai Ibrahim, tacoba gare, tutup matamu berbalik." Lalu malaikat maut merubah nyawanya, lalu mengatakan, "Wahai Ibrahim, berbaliklah dan buka matamu." Nukka matanna Nabi Ibrahim, langsung merenna. Magi na marenna? Onro ja'na tappana iro malaikat maut narekko nacabu nyawana to madorakae. Bayangkan, Nabi Ibrahim sendiri marenna, apalagi ko bangsata e. Mateni. Dena to marenna, tappa mateni. Tetapi bagi orang-orang yang sehat, kata Nabi, dipolewi ri malaikat maut birrahmati, bil lutfi warrahmah, dengan kelembutan dan kasih sayang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah dengan jiwa yang tenang, ridha dan diridai. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam golongan hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam surgaku. Iyena mabiasa napake to panritata, narekko engka to madang dibici-bici ni ero dipake ro. Tapi engka bali bolaku, Pak, kasi maladde lasanna. Jokka ka mite. Dia tanya saya, "Ndi, wedding gaga taseppung bara mate na magatti?" Coba bayangkan. Maladde kasi lasanna, onro ladde na lasanna, mabiasa gora nataro perse, nataro peddi. Gangkanna nasuro ka jappi, jokka na jappingangi wai. Kan mabiasa moki majjappi, Pak, ya. Dibaca Al-Fatihah, dibaca ayat-ayat kursi, dibaca Al-Quran, itu kan pajjappi manamua. Purana ero nataneka, engkaga ndi, Pak, engkaga tisseng passeppung. Ye kuweddingi naseng, siseng meni seppu mate. Caccauna je kasi menderita, cauna mapeddi. Makkada-kada de gaga itu, namole malaikat maut tanpa izin Allah juga tidak datang mencabut nyawa, apalagi narekko idi. Biasa mua useppu narekko engka to mada, tapi ye miro ibaca ro. Tapi ko bangsata depa je tu tamadangnge. Aja sana. Dia tidak tahu kalau siksaan di alam kubur itu kalau bagi orang-orang yang tidak beriman jauh lebih besar. Nasengi dicabut nyawa ero, ketika dicabut nyawa, selesailah penderitaan. Kata Nabi, "Innal qabra awwalu manasilil akhirah." Sesungguhnya kubur itu baru tempat pertama akhirat. Ayurawwi'uhu Munkar wa Nakir fil qabri. Tidak dikagetkan nanti oleh malaikat Munkar dan Nakir di dalam kubur. Jadi engka tu matu to dipatasseleng metto ko malaika'e. Dipatasseleng, Pak. Niga na ero to engkewe cemmeng kalinga ada, matojo atiwe, dega aga sukkurukenna, de namelo makkasiwiang, ipatasseleng messa matu ko malaika'e tu. Ya. Ipatasseleng ko malaika'e. Tetapi bagi orang-orang yang sehat, orang yang sehat, orang yang beribadah, orang yang banyak amalnya, maka datang malaikat Mungkar dan Nakir tidak mengagetkan, tapi datang dengan penuh kelembutan, datang dengan penuh kasih sayang, bertanya satu pertanyaan satu demi satu dengan nada lembut. Tapi narekko de, sadia memenni. Sedangkan ga ko lino nappai polisi taneki mabiasani tenre-tenre. Ya, saya pernah datang, ya, safari di sini, paleppaka ko LLAJR. Karena mobil yang saya pakai itu oto pallurang aju. Waluhe malewi ro pattongkana munri. Tetapi iya matoro biasa upake, pura napake te penno katta-kattana, mega ladde bate kattanna. Jadi saya berdoa kepada Allah, "Ya Allah, marota kasi oto pakewe, tapabosingka yolo." Nasaba masirika tu ko lettuka naita jamae makkeda, "Wi, oto napake Pak Ustaz, Muhammad egana bate kattanna." Alhamdulillah, nappe narate tanru te, woi, maladde bosi. Nala deceng. Ya. Egana iyaro naparessa iyaro. Makkeda, "Katabe, Pak, saya ini SIM saya, ini STNK mobil." Naseccennya je tu, iye otoe dipake mallurang aju, ka iye, Pak. Engka sura isinna iye tu. Maka de apa na tu wissa, nasaba oto winrami kasi. Inaro bahayana ko to inra, de nafaja tu diparessaki. Sikomo naparessa, naparessaka, iye tu kasi tasappa, de wissai makkeda aga. Idi nasappa, pura si nacukuki kaderewe, natingkasi ero kapna koro, pokokna alena sappai. Sisenna naruntu nasa iyena wapparelluangnge. Maka, oh, cocok ni. Nappa tu wisseng. Salabani, labana. Nappa ro ko lino begitu berat pemeriksaan. Nappa kendaraan dipake. Apalagi di akhirat begitu besar, begitu ketat pemeriksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manrasa meki narekko dega amala. Ini yang ketiga. Ini yang kedua. Yang ketiga, wa yakunu aminan fi azalil akbar. Maka orang sehat itu selamat nanti di hari kiamat, di hari yang besar, di mana orang-orang di padang mahsyar dikumpulkan. Mulai dari Nabi Adam alaihissalam sampai manusia paling terakhir, engka manenni paddeppungengnge. Na de' ji ga mabbaju tu. Tu mabbelang-pelang maneng ji tu matu ipatokkongngi. Tapi de' gaga sitangnga-tangnga, Ibu, de' gaga. De' gaga makkeda, "Wih, bahayana tu." De' gaga. Pekko carana egana to maselang maneng ji dipatokkong. Idi bawa, Bu, narekko makkanre api to maselang, de' ji ga parengngerang. Namabiasa engka to mallosu-losu massu bolana makkanre api, de' nissengngi, de' nasedding kasi. Coba, Apalagi di akhirat, di mana akan dihisab kita di hari kemudian. Apakah neraka atau akhirat, di mana lagi matahari? Ada yang mengatakan sejengkal, ada yang mengatakan sehasta, begitu dekatnya, panasnya. Sedangkan makkuki masigi ye, engkana kipasna doki fallana iseddingi. Turung pali pusae. Turung pali toha pusae. Hadirin yang dimuliakan Allah, dena metta na yaccau. Manyameng nyawata, engka tofa tu golla-golla na iwereki, depa pura wanre golla-golla ya. Yale tofi tu wai, ya desi gaga sedotanna. Waina bawa, dega sedotanna. Allupai. Hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi dia dikasih aman, dikasih selamat. Di mana orang-orang dikumpulkan salama nih, itu namanya sehat. Jadi orang-orang tidak ada ketakutan bagi mereka yang beriman. De'na gaga tau nasaba mage, purani akkaresongi ko lino, purani akkaresongi. Amin. Alhamdulillah. Gennani dua. Aja mo tafaja marillau. Apalagi kalau sama Allah meminta, de'na gaga ko Puang Allah Taala yonro marillau, de' gaga cauna tu. Ellong waki bu, ellong waki siaga tolong mellau. Yekko Puang Allah Taala yonro mellau, alhamdulillah, de'na pada ko bangsata rupa tauwe. Yekko wekka ciceng talani, wekka dua iye tambe-tambe mui, wekka tellu makkeda muji muti mellau. Nomoro eppa macai mutu pasae. Nomoro lima i cani faita. Yekko bali bola tapi Puang Allah Taala elo moki. Ya. Kemudian yang keempat, wa tumha sayyi'atuhu. Iyaro matu to sehae. Ini menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehat itu adalah orang yang dihapuskan amal keburukannya. Wae, dipateddengi ri Puang Allah Taala amala majana saba magai. Wa atbi sayyi'atal hasanah tamhuha. Ikutilah perbuatan jelek dengan perbuatan baik. Perbuatan baik inilah yang akan menghapus perbuatan jelek itu. Jadi narekko engka dosata, Pak, perbanyak kebaikan, kebaikan itulah yang akan menghapus nanti amal keburukan kita. Iyena he to salama, to seha nasa Nabitta, wa tumha sayyi'atuhu, dihapuskanlah nanti dosa-dosanya. Bahkan termasuk ada orang yang nanti ditutupkan aibnya, Ibu. Mega ladde sajana tapi boe ditutupi oleh Allah. Dena yappitang. Nasaba mage wettunna ri lino we manengka to kanja'na. Dena melo carita ja'na bali bolana. Pada mana kue? Pada mana sesa kue? Tapi de toji wisseng iro mage nengka iro narekko japa. Iyana sendiri rasakan. Wah, marajji tonga, Pak, di. Ibu, marajji? Marajji? Marajji, Pak, biasa ko siruntuki we. Mabiasa dini seddi. Irissa saja makkada maja, ipegosi. Luar biasa. Makanya setan itu mengatakan, "Kalau saya tidak berhasil dalam satu keadaan, maka saya akan beralih pada keadaan lain untuk menggodamu." Yeko makessing tudammu, de mutergoda, de tana ucafu-cafunna matamu bara standar sampiko narekko mengkalingako ceramah. Jadi yeko mengkalinga ceramah, de tu nafaja nagodaki, Pak. Pura si nacafu-cafu mataewe, nakebbi si dociliewe, pura si nakebbi docili, napesse-pesse si bitie na to matakko-takko cedde, pura si ero to makkaminna. Nasaba biasa ro ko jumai we, nampe je ta 15 fakkatobbae, wai, tappeggoreng koro monri, amin. Makkadaka ko cau na de bawang no. Manengka mabiasa urung, tetapi alhamdulillah de topa nengka ipakkoroka, tetapi mega na carita makkoro makkada we, engka tonga je makkami monri. Bahkan saya pernah melihat di masjid itu, noki metto koro makkada, khutbah hanya 15 menit, seruan Nabi dan jamaah. Noki metto koro, seruan Nabi dan jamaah. Dan memang kalau khutbah, kalau Nabi itu memang lebih panjang sholatnya ketimbang khutbahnya. Berapa jam Nabi sholat? Malampe, malampe sempajang jumana Nabi ta naiya katobana. Itu sih di mabiasa, tega malampe. Malampe katoba naiya jumai. Tapi kalau Nabi, dalam Barasanji itu dikatakan, dia panjang sholatnya ketimbang khutbahnya. Jadi narekko katoba memang bagusnya 15 menit. Demi narekko safari, wedding sasijang. Magi, Bu? Lo mofi? Terakhir. Wa tuqbalu hasanatuhu. Yasengnge seha matu ri esso ri munrinna Puang Allah Taala, wa tuqbalu hasanatu, we itarima manenni amalatta, itarima manenni decetta, itarima manenni appalatta, diterima semua amal ibadah kita. Wa yamurru ala sirati kal barqil la'imi, lalu kemudian lete matu ri letengnge siratal mustaqim, pappada billa takkajoe. Kemudian kata Nabi, "Wa yadkhulul jannata fis salama," lalu masuk ke dalam surga dengan selamat. Iyanaro to sehat. Jadi to sehat itu, Pak, narekko engka to matu dipalete ri letengnge siratal mustaqim, pappada billa takkajoe. Lettu'ni suruga. Kanja'naro. Itu orang sehat. Diterima amalnya. Nasaba iye matu, saya akhiri pertemuan ini dengan sebuah kisah dari Imam Tamimi. Yero Imam Tamimi, Pak, engka waju pura najai, napakessingi jai'na ero Imam Tamimi. Gangkanna sininna waju napunnai yero bawang kaminang makessing. Tetapi dalam suatu keadaan dia butuh dengan uang, perlu duit. Gangkanna Imam Tamimi membawa bajunya ke pasar untuk dia jual. Nasaba perlu duit. Natiwii wajuewe jokka balo ri pasa, nengka naseddi kallolo mita makkada, "We, makessing tonga tu wajutta e." Iyana pale melli siaga lina sukoe, gangkanna nalli ero na wajue. Tetapi setelah Imam Tamimi meninggalkan tempat gore ero kalloloe, "Tabe, Imam Tamimi, ke sini dulu sebentar." Makkada aga tu, "Settaddampengekka, makessing wajutta, tetapi tale yolo lesu tapadecengi nasaba engka sebbo'na cedde wita. Lo muka male tapi tapadecengi yolo." Wah, ini Imam Tamimi menangis sejadi-jadina, terima bettalangi ko tengngana tauwe. Maseleni ro kalloloe, "He, magi tatari, tette wala wajutta e, tette wala, wajani, tette wala, tapi tapadecengi yolo." Wih, pede tarini. Pede nagoso tari. Jadi engka to dia tu to pede palece, pede tari. Nih, pede bani palece. Jadi narekko makkoro beneta, Pak, nai calowo, calowo pede tari, ya, pasanni ra tari. Ko cawi pajamu tu. Tetapi, makkeda Imam Tamimi, yang membuat saya menangis bukan karena barang itu. Wengngarangi akhirat. Coba bayangkan, iyaro to panrita kalau ada kejadian dunia, dia ingat akhirat itu. Orang beriman ada kejadian dunia yang membuat dia menangis, dia ingat akhirat. Yang membuat saya menangis, cennya gara-gara iya tu wajuewe, tapi saya teringat nanti di hari kemudian. Aja kamma nafappada itu wajue cedde bawa cacakna, lalu kemudian dikembalikanlah semua amal ibadah kita. Itu yang membuatnya menangis. Aja kamma na egana appalata yang sudah kita bangun bertahun-tahun, berpuluh tahun, ternyata engka ja cedde dipegau, jakkamma na yero cedde e nassabari natappokaki Puang Allah Ta'ala amalata hanya karena keburukan yang sedikit itu. Itulah yang membuat Imam Tamimi menangis karena mengingat akhirat. Ibu biasa muki tarima koro? Biasa mua? De nengka? Oleh karena itu, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini termasuk orang-orang yang sehat. Amin. Bukan hanya sehat jasmani, tapi insya Allah juga sehat rohani. Amin. Sehat walafiat. Sehat watakkalena, dena ceccokeng atinna ibu. Jadi saya tidak mau lagi mendengar laporan engkani pabbisse kasi leppang male tauwe. Engka si mette makkada aja natale kasi cennya si kampota itu. Pada-padaki passapari, Bu. Orang baik we talani kasi amala manamo iya tu narekko tale. Oleh karena itu, mudah-mudahan pada sehat manaki, Bu. Amin. Dunia dan akhirat sehat. Amin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan kita semua yang hadir. Amin. Sehingga napabbarakka dalleta Puang Allah Ta'ala, Ibu. Nawerekki kesehatan dunia dan akhirat. Nawerekki wija-wija masoleh. Saya sempat sedikit menangis mendengar tadi anak kita yang azan. Saya berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan anakku macca to kasi bapa pada iyaro." Jadi yang semacam itu, Ibu, Bapak sekalian, jangan tinggalkan doa-doa yang semacam itu yang baru timbul seketika. Tappa engka makessing suarana, "We, tennapodo kasi wijakku mappakkotoro carana, Bang. Tenna ubuna kasi ambona deni sebbang. Tennapodo anakku macca." Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon disempurnakan. Wabillahi taufik wa sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang diantarkan oleh Gurutta Kiai Muda Usman Fatihah. Beliau juga adalah Amir Saf, Amir Perjalanan Tim Armada Safari Salat Berjamaah Kabupaten Wajo. Dan yang disampaikan Gurutta itu menjadi motivasi kita ke depan untuk menjadikan kita ini sebagai manusia Islami dari umat Muhammad untuk menuju kepada derajat takwa, insya Allah. Ada penyampaian, Pak, dari setiap kita menerima, ada berita duka, ada berita ingin didoakan almarhumah, tolong, tolong yang memasukkan permohonan doa siapa, atau dari keluarga yang ditinggal siapa, supaya ada pertanggungjawaban, Pak. Seperti ini tadi, ini ada lagi masuk, minta didoakan almarhumah Hajjah Halimah, tapi tidak lengkap, Pak. Kafilah Masjid Al Ihsan Lanrang, siapa yang memasukkan permohonan doa ini? Jadi tolong apabila ada besok-besok yang memasukkan permohonan didoakan, yang memasukkan siapa, supaya ini lebih disiplin kita, karena sesuatu hal bisa terjadi, pada pura terjadi, depa pale na mate, nangkana tau pattamangi makkeda, illau doangngi mate ni. Persis mi ka baca paddoangeng amateangnge, tappa engka depa, depa na mate tu. Jaji makkeda ka batal i paddoangeng amateangnge. Paddoangeng sakit na. Jaji puse gere malaika naseng almarhum, inaro tuli ngerang, almarhum Haji Marsuki naseng. Puse malaika yase kada kegen je tau na de engkani paddoangeng mate depi, depi. Iya. Alhamdulillah, dari informasi dari saudara kita Nurdin bahwa di permohonan didoakan ini almarhumah Halimah, Hajjah Halimah dari Hafsah. Nah, ini sudah pertanggungjawab, Pak, dari Hafsah. Mari kita doakan, ya, mari kita doakan almarhumah, semoga arwahnya diterima di sisi Allah. Kita awali dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Walillahi mulkus samawati wal ardh. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Kepunyaan wilayah kerajaan langit dan bumi, Maha mengetahui segala sesuatu. Kami ini hidup di bumi, ya Allah, satu persatu kembali menghadap-Mu, ya Allah. Saudari kami, ya Allah, Hajjah Halimah telah berpulang ke rahmatullah menghadap-Mu, ya Allah. Ampunilah segala dosa-dosanya, ya Allah. Terimalah amal ibadahnya, ya Allah. Tapalliccu-liccungangngi appalanna, Puang. Tempatkanlah di tempat yang Kau ridhoi, ya Allah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi, saya mewakili Hafsah menyampaikan terima kasih kepada jemaah atas kesediaannya mendoakan almarhumah, dan ada wakaf, ada wakaf, Pak, 500 rupiah, 500.000 rupiah. 500.000 rupiah untuk diserahkan kepada celengan Safari. Dan ini lagi ada, Pak. Zakat itu adalah merupakan kewajiban kita. Jadi harus ada nama lengkap. Seperti ini untuk amil zakat 300.000 rupiah. Jadi kita tidak tahu siapa datangnya. Jadi ada untuk amil zakat 300.000 rupiah. Dan sebelum saya melanjutkan yang hal-hal yang penting sehubungan dengan undian kita di Nurul Ulum, yaitu Kanie, di mana saudara kita Ratkan yang mendapat undian namanya naik. Ada laporan bahwa direkayasa. Ya Allah, saya di sini berdiri, Pak, dalam perjalanan safari 8 tahun di rumah Allah. Tidak mungkin saya mengorbankan hanya seorang Ratkam dengan akidah saya. Tidak mungkin. Demi Allah. Tetapi untuk lebih meyakinkan ke depan perjalanan safari, karena kita masih jauh perjalanan, bahwa jangan sampai berkembang di luar hal yang sepele ini bisa menyebabkan perjalanan safari ternoda dengan sepele ini. Ada pelacur, Pak, pelacur sepele saja kerjanya. Hanya ada seekor anjing berjalan di padang pasir. Pelacur ini juga meminumkan air kepada anjing yang kehausan. Itu sepele, tapi dia menyebabkan masuk surga. Ada juga orang yang 5 hari sehari semalam sholat tawaddu. Tetapi ada kucing yang selalu makan ikan, ikan goreng, naterungkui, Pak, sampai mate. Sepele, tapi dia masuk neraka. Jadi ini yang kita khawatirkan, jangan sampai berkembang bahwa di safari ada perekayasaan dalam undian. Dan saya mohon salah satu Saudara Rahim, tolong. Tolong, Pak. Saudara Rahim, demi untuk berjalannya safari ke depan mulus, Pak. Tolong, Pak. Di atas kepala saya. Saya mau disumpah. Demi Allah. Taruh ke sana dulu. Ini bukan main-main, Pak. Karena ini adalah masalah akidah. Saya merasa tersinggung, Pak. Tetapi mungkin karena ada yang di antara kita yang tidak cocok dengan yang naik atau bagaimana, wallahualam. Tapi saya bersumpah. Saya bersumpah, saya awali dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, izinkan hamba bersumpah atas nama-Mu, ya Allah. Demi Allah, ya Allah, dalam perjalanan undian saudara Rakkam tidak ada rekayasa. Sekali lagi, demi Allah, tidak ada rekayasa, ya Allah. Terima kasih. Jadi, ini supaya meyakinkan, Pak, bahwa tidak ada rekayasa di dalamnya. Jadi, kalau ada di antara saudara kita setelah saya ada syuting, dilihat oleh seluruh Kabupaten Sidrap. Apabila besok-besok masih ada yang memfitnah atau salah paham dalam hal ini, saya serahkan kepada Allah, karena Allah lah yang melaknat, Allah juga yang memberikan rahmat. Saya serahkan kepada Allah. Jadi, selesailah saya dengan apa yang terjadi di Kania. Dan selanjutnya, zakat yang masuk Hajjah Hindong, Masjid Jihad Padacengnga, 150.000 rupiah. Haji Jamalu, Haji Jamalu, Masjid Raya Rappang, 50.000 rupiah. Hajjah Dadda, Kafilah Masjid Jihad Lotang Salo, 150.000 rupiah. Dan yang terakhir yang masuk pada malam ini, sore ini, yaitu Ahmad Din Latif, Kafilah Masjid Takdir Pangkajene, 150.000 rupiah. Inilah zakat yang masuk, Pak, pada sore ini, siap disalurkan di lembaga amil zakat. Hah? Ya, Haji Indo. Hah? Oh iya, masih ada terlewat, Pak. Masih ada terlewat. Haji Satta. Haji Satta, Haji Doheng. Kafilah Masjid Ampi Bulo Timorang, 500.000 rupiah. Hampir terlewat, Pak. Maaf. Inilah zakat yang masuk yang siap disalurkan di lembaga amil zakat. Dan perlu saya informasikan, Pak, bahwa dalam perjalanan safari ada salah satu perintis safari dari awal, dari 7 tahun yang lalu, yaitu alena tomalebbita Haji Rahman Pakmu, kembali berkumpul dengan kita beberapa saat yang lalu. Beliau dirawat di rumah sakit dalam penyakit jantung. Dan alhamdulillah, beliau telah hadir bersama kita. Semoga Allah memberikan kesehatan kepadanya. Amin. Dan safari subuh, safari subuh, matu ko subuh, Pak, jadi ko totu pura matinro, subuh ni asenna. Apa makaleko manaki baja ko subuh di, matu ko subuh, yaitu di Masjid Nurul Yakin. Oh. Iya, iya, iya. Wasengngi de, tengngerangi. Iya, iya, wattungka. Jadi, iyaro ko purani matu subuh ciceng pokkoro, penyaluran zakat, koro masigi tero, tolosi okko apa engka mana de na hadir to. Jadi, Masjid Nurul Yakin, Manisa, lewat Jembatan Ledeng. Iya. Ya, saya kira seluruh rangkaian acara telah selesai. Semoga apa yang kita perbuat ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tutup dengan doa majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.